Dámelo, mijito. Bueno, ay, ay, ay. Salud, salud. Mucho paisano, ¿no? ¡Eh! ¡Viva la América! Nos queremos, viva. Bueno, no sé si habían nacido ustedes de que todas estas canciones se las cantó la abuelita, ¿cómo era? Porque no es chiste, ¿eh? Está con, la canción Mi Viejo está cumpliendo 50 años. ¡Uh! Yo no había nacido. Hace un montón de tiempo eso, ¿no? Y llegamos el otro día con un avión a Bogotá y al lado tenía un obispo, ex obispo, porque había largado toda la sotana y eso que se usa. Y el obispo me tendría 80, 85, no menos. Y dice, pero yo usted lo escucho desde que yo era chiquitito así. Por eso Francisco está en toda la carrera.
Bueno, esta canción que viene ahora es como un estreno que se llama Solo un Gorrión. Y acá se la presentamos. Los americanos están todos muy bien, gracias. Y el hombre llegó al boliche. Su quimera se pidió. Esta prenda no es. La miró bajar despacio. La tarde se acomodó.
Después no me dieron salir. Cuando dice va. El hombre se llama Juan. Tiene la mirada turbia, siempre va muy inclinado, como volviendo al pasado. Juan Boliche, Juan Boliche va. Juan Boliche va. En una vida de pobre, a veces lamenta Juan. Apenas me pago el vino, yo nunca puedo en el bolsillo, caminando por el bardo, con el libro bajo el brazo, andaban silbando bajo, me prendí un cigarrillo, no me decían las materias, desde premio hacia la rata, con el pibe di a la vuelta. Me ha gustado verte, e intentar la salida, preguntarte qué haces vida. Si llegas al matiné, oye, llegando, llegaste, te miré de frente y despiste. Su nombre, te llamé ternura, teniendo llegaste, y teniendo me fui arrimando, luego te besé. Mañana, cuántas el café costaba, en una servilleta blanca yo te dibujaba. Y una mañana, mientras el café mezclaba, en una servilleta blanca yo te dibujaba. ¡Eso es! Llegando, llegaste, te me leo de frente, me fui tú, su nombre, te llamé ternura, llegando, llegaste, y si no sentando, me fui arrimando, luego te besé.
Sí, ¿de qué lugar son? ¡Colombia, Colombia! ¡Barranquilla, Junior, tu papá! ¿De qué lugar es de Colombia, no? ¡Venezuela! ¡Eso es! ¡Venezuela! ¡Abrazo, chicas! ¡Perú! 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 Digan, grite, grite. Bien. ¡Brasil! Bueno, Cali. A ver. Nacho. Y Rocco decía que después de mucho caminar aprendió que había una sola religión. Oh, eso es Facundo. Eso es Facundo Cabral, papá. El amor. El del corazón. Eso es Facundo Cabral. Wow. Y había una sola raza. La raza humana. Oh. Wow. Un solo Dios que está adentro de cada uno. Y en todas partes. ¡Qué lindo! Escucha esto, mamá. Escucha esta letra. Me gusta el sol. Alicia y las palomas. El buen cigarro y la guitarra española. Háblamelo, viejito. Y cuando llora una mujer, termino tanto como Fabiola. Cabral.
Es un buen tipo, mi viejo. Oh. Ya anda solo y esperando. Tiene la tristeza larga de tanto venir andando. Solo mi luz es de lejos, pero somos tan distintos. Es que creció con el siglo, con tranvía y vino tinto. Hijo, mi querido viejo, ahora ya camina lento, como perdonando el viento. Yo soy tu sangre, mi viejo, soy tu silencio, mi tiempo. Él tiene los ojos buenos, una figura pesada, pero se le vino encima sin carnaval ni comparsa. Yo tengo los años nuevos y el hombre lo sabe y viejo. El dolor lo lleva adentro y tiene historia sin tiempo. Hijo, mi querido viejo, ahora ya camina lento, como perdonando el viento. Yo soy tu sangre, mi viejo, soy tu silencio y tu tiempo. Yo soy tu sangre, mi viejo, yo soy tu silencio y tu tiempo. Hijo, mi querido viejo, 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 mi querido viejo. Con mi querido bien. Gracias por este detalle. Dios te bendiga. Todo eso, papi. Con mi querido bien. Salud, viejito. Ustedes saben que esta canción cumple 50 años la semana que viene. Salud, mi amor. Salud para todos. Salud. 50 años no nos pasan así. Y la verdad que, bueno, estamos muy, muy agradecidos. ¿Y ustedes les conté el cuento de cuando hice la canción de mi viejo a mi viejo? ¿No? Bueno, resulta que con un amigo nos encontrábamos todos los días de 12 a 8 para componer, y ahí sale Juan Boliche, que no nadie, la tiene cansada, todas esas canciones. Decide, decide. Bueno, y un día le digo, tenemos que hacer una canción al padre, pero que no sea papito lindo, te quiero mucho y hoy que cante una canción, porque se la hizo alguien o la va a hacer alguien. Nosotros tenemos que realmente sumarnos y ponernos a trabajar y hacer una canción grande para el padre, algún agradecimiento, un homenaje, algo fuerte. Y así estuvimos como unos 10 días hasta que llego a la casa de él y en 10 minutos había puesto la canción.
Y entonces la verdad que el padre de José había muerto, con mi compañero, y mi padre tenía 48. O sea que no era el viejo de la canción. Bueno, entonces, pero igual me agarró unas ganas locas de ir a cantársela porque era para él también. Entonces me voy volando a casa y cierro con llave la puerta y le cuelgo el teléfono, me lo llevo al living, agarro la letrita y empiezo. Es un buen tiempo de viejo, yo lo miro desde lejos, con tan bien y mi título. Levanto la mirada así, lo veo llorando a mi viejo, que nunca lo había visto llorar, y la verdad que fue un nudo acá y el estribillo, la otra estrofa, la otra estrofa, el estribillo. Ah, por fin. ¿Qué es mi campeonato de mi madre? ¡Boca River! ¡Boca River! Y entonces, y el canto, eso me quedó rayado y ahora que diga lo que quiere decir. Okay. El tipo no decía nada, seguía llorando y caminaba por aquí, y caminaba, y caminaba, y caminaba, hasta que se viene hacia mí, se limpia los anteojos, me mira fijo y me dice, ¿no quiere caminar lento la puta que te pague? ¡Buena, maestro! Otra del disco que se llama La Compañía. Por ahí un día estamos fenomenalmente acompañados por ahí, ¿no? Pero es una canción que es para hacer un coro que ustedes lo van a hacer casi sin saber. ¿Ok?